Hey, aul dee en Facebook un YouTube. Ekj well junt waut sajen, waut vondoag passieren deit. Kjikj mol, wua wie hia sent. Wie sent hia met Menschen, veschiedne Menschen. Mira. Mira, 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 mira. Hia sent wie mank veschiedne Menschen, waut aula toop dän Harn lowen doonen. Weetst du, daut sajcht en Openboarunk, doa woat eene fresche Nation oppstonen, dee woaren aula toop sennen. Kjikj. Ja, waut Tacos. Tacos, un hia es daut, wua aula toop dän Harn lowen. Hia es Pastor Angel, hee haft ons hia bie äare Kjoakj jeloten. Hia es eene Kjoakj, un wie sent sea jesäajent hia mank dise aula. Kjikj mol. Por favor, acérquense a los taquitos. Kaun ekj bloos sajen, du hast Krauft em Nomen von Jesus. Wie woaren ons nich mea trigjhoolen, sonda wie woaren verwoats gonen un wie woaren Gott lowen, wie woaren am priesen, waut hee deit. Weetst du, doa woaren mea Menschen oppstonen, dee woaren dän Harn lowen. Un wie motten ons nich trigjhoolen, sonda wie woaren kjikjen, waut Gott fa ons haft. Wan du noch emol die trigjhoolen deist von aundre Menschen, dan well ekj die sajen, lot die loos. Weetst du, nu waut ekj mie hab kunt loosloten met Menschen, daut jeft soo väl scheena Läwen. Wie kjennen mank Dietsche, wie kjennen mank Enjelsche, wie kjennen mank Spaunische sennen. Un wie kjennen mank noch väl veschiedne mea Sorten sennen. Wan wie nich de Sproak kjennen, oba weetst du waut, wie haben een Jeist. Un daut es waut doa matteren deit, wan wie een Jeist haben. Un wie woaren wieda verwoats gonen. Soo, Gott sie met junt aula un kjemt verwoats un jäft nich opp. Em Nomen von Jesus.